Үтүк кеһинен эфирге сахасыр информационный бири сүрүн тахарыта бучас катаксар сонуннары билиндеребин. Арктика онно хоту улустарга раптавалакнону тардаллар өлөн улугун жилинте арктической бөхөлүгөр түргөн интернетиде. Полярная авиалиния компания Республика Гинеага рейстерге бомбардие самолеттары туганы. Амалугар иккине хилекке тулаяктары женен качи программа кыттылактара саңа көлүстери тұттылар. Саллааттар матуростар төрөппүттерин Сахасыринеага кемикете 30 сыллах үблүйүн белетир. Үйнер сылга өрө көтөгүлөнүктөнүя эстрада театра саңа жылы көрсө көрөөчүлөргө саңа сторияны туротта. Элен Улугун жилинте арктической бөхөлүгөр түргөн интернет тийди. Бүгүн инновация министри онна Ростелеком тарилте салалтада интернет бул утагын холбоотлар. Министр Анатолий Семенов үле 2019 сыллактан сагаламытын былырын Элен Улугун кыраны сатыгар дерев Волс ситиме тийбитин хитинерде. Онна сыл устатап табалакно 204 километр тейчи турар жилинте бөхөлүгөр тийди. Онан манна интернеты серге 4G көлөйнә сибәйхе холбонна. Манан үлө тоқтаба таны Волс ситимин ана бұрылығығар дері тіредіктірі. Полярные авиалинии компания үз кластах көтер алларын олы бетер ан хүрбалтай, тенне ан хүрбетет сөмелеттерін саңардар сылтан бұйыл 2 бомбардие Q300 маркалах салгын суудынаны атылғарға сөбілін түерсі біте. Эти договор черчетнен маңнайгы көтер ал балағаны егер келбіте. Білген салгын суудыната Якутия авиакомпания бұғатчы көметнен маңнайгы рейстері оңырын салады. Был Якутия тенне полярная авиалиния компания Бомбардие Q300 ден самолету тенге көтүтен эреллер холобра билигин бу самолет агаяк шаахынан тексиге көтүөга. Маныха авиатехниктар итен аэропорт үлэхеттере самолету көтүтерге белемнилер. Ирак көтөр салгын суудунатын сылталлар арылтын сыыты моторун көлүһөлөрүн барытын эрдеттен бере беркелилер. Тексиге жери быха колон 2 частын ордук көтөн тиектире. Бу сөмөлөтү экипаж да аянеттар да кайгылар. Салона кең куоң тыы суус ээллебет. Этерге жери кехи сылайбакка сыңняланны көтөн тиергер анаммыт. Ну, в основном комфорт для пассажиров. Это очень тихий самолет. Оборудован ВСУ, то есть в условиях крайнего севера. Он подогревает себя сам, не требуется подогрев от наземных машин. Он может подогревать себя самостоятельно. Бу Канадага оңгулуу бут самолетка уопсай биген олорор местеле маныха авиакомпаниялар ходугу улустаргары болбакка ухук илин регион кураттаргар эмие көтүтөр буланнактар. Көтөралы полярная авиалиния компания Республика Салтатын быхатчы көмөтүнөн бу күхүн атыласпыта. Иникитин терилте үхүз класстаг көтөралларын олобетер ан хүрбалтай тиене ан хүрбөтүөт сөмөлөттөрүн бомбардие маркалаг көтөр суудуналарынан сол буйога. Санатар болакка Канадага оңолубут сөмөлөтү олоктог Якутия авиакомпания 2014 сылтан көтүтөр опуттаг. Мансерге бу техниканы көрөр истер үлэхиттердеэх. Олихин бастан ута регион хигер көтөр полярный авиалиния компанияга кинилер ыйан кердэн көрдөрөн бириктире. Якутия компания саңа самолету бетин коммерческий рейстергер үлэга тахарды. Биги терилтебитер билинги тургунан тох бар оборудование, компетенциялар барытабаллар. Бу бомбардие самолеттерин үлэлетерге. Якутия лөхеттере Q300 самолету тутта үрех боланнар. 2000-ча үлбек кесел устата опыттарын полярный авиалинии специалистерер берсехтере. Салгы самолеттары тыласпыттерл тәлитегерлан хоту артикал устаргар быстала суық көтүтүе. Жачотугар келей бары Харгыстамакка аян сырыда сыдамсие, оттон пассажир салайбакка сынняланнык аянны. Иван Яковлев, Жулыс Накентев, Саха телевидениете, Джокускай. Илдар Ханайсы Николаев бу ағанырыр сылғытық сыбыт бағардақ кемесі хили чиншерге сұрудақтата. Эхилге бағардақ сезонға бәлемнені Туғынан Республика прокурора Максим Попов кыттылақ мұннях болла. Екетінші сүрбекке сыллаққа сақасыргер ойурдары бағардартын қырыстағынға ден федеральны қағанаттан 2 миллиард керіңе сол көбай көрілі. Эти бүнін әғі өбілейін кәмейттен 5 аңарты көлелбәқ. Онын ойурдарға кетер үлі ақсаны тұйға тақсар бағардар омуллары көлелер жөне білдеға. Олы нені күн бүгін үттен ойур бағардарын омуллары системетін сихили ұрытар, итағаһен бұғағағын тобулар ордукден. Этіні Айсы Николаев правительствоға тухайды. Онын правительство 90-ню 15 күнігер бұл сұрдаққа үлі бұланын чопчулан Илдарханға тұттарыға.
Ковид кенеттен доробай олох, этенник анал брайегы доробия харыставлын сударыстванной программа тыгар олох тур туғынан этекиллерді. Ол курдук мантан салгы коронавирус табыт, кихи опсай тургунчөлгі түхериге күстәк, сетемнәк уле барықтағын Айсы Николаев бұйылғы тухай тыгар тоғылады. Маныға специалисты рылджыбыт кихи әмсәғаләбет тағымын көрен реабилитацияға ғытар болуқтақтар, Илдархан коронавирусу утарық суғуға бәе дойды вакцината сүрін боқсу боларын білетеді. Бұ кемге республика аға састақ негеленетін сәттуан бірғына вакцина маңнайғы кампанияның бұд, онтон жоқускайға сәттуан түйет бірғын кеге. Сүрін әтінде астымытым ден тоқ. Бұ коронавирусының инфекцияны реабилитациялағын бұ пырға. Ечінде қолыбыр, бұ білен қолыбыр, Сахахиргар Геджибут Джоннар, Ололор Кеннике, Бури Хайдах, Бейден, Шевардер Ребилливет, Олимбо Ребилитация Шахагар, Хюддах, Хептах, Этиджихнатим. Аспыт суқаға саха сирегер сүйіс ағуынағыз кеге коронавирус тата. Улахан көрдерің жекускай ғам, сәттуан бір кеге. Улустары лахан үрінгіреге сүрбе алта алданға уынағыз, мирненге 13, сунтарға 11, мен ханаласқа 9, лүхмеға ағыз, ханаласқа сәтті жігенге ұсмайаға алталы кеге ғырыйды. Пандемия кеме олох жақ үгісей кетігер оқсуын оңыр бұта сарбақтанмад. Онтан бір дестері жоғыз онына орты предпринимательства болар. Таттылы ғығар 90-ню маңнайғы күніне аға тұрғынан 639 предприниматель бар. Қамсық кеме олыс предпринимательдергер туы қырғыстырың орды. Сегілей таттытағы бір дәләқтір біткепсейлер. Пандемия кемін қатчақтағындаға сөпті бәхендерін үгіс предприниматель үлеті тоқту сұрытты. Бордук таңағы сабы онына бастық очара тұттылар табардыр спектрігер кербет аққырыңынан әрген аты ғыттарға оғысты. Ұрғыт аты ген наға жөйеті болады. Ол шүйбе бе сылы бұға шүген көтіған сыған соған. Ол ғынан білейін, біп білейін онлайын аты гені хочай дәуәпі мі? Қолығыра бігі жон нәхіленнен негер үлілі әбіп білігін тас өтіттен кейділер. Кәлі табарда жонлар. Тоқты сертификат та хоқ, документтары да хоқ, нолық тұтылы әбеттір. Еті бейі қылуған қырғыстар оңыр олдыр. Бейігі күхімміт олысы хоң, оның бұлланы бұш бейігі қаяндағыны ішігіз тұңығы, күхім кетілдер хоңныру, үстәғістаны, біргіғін қаянда келдерерге әтілі әқпін. Бұл пандемияның әвестен хатырды сатаваттын группа тәрінетірінелер бары атығыт болан әрелдер. Бұл легкие деньги. Постоянно налог, аренда түрі оларар жанныр хөбіләп әппіт, отарса бұд. Білейінгі кемге нағалбақты сабылар болан мұтту, қайтақты нелегәліне документі хоқ, атығыттар, табары тачылы нағалбәтілер, олар бейхі конечно тұрмас болалдар. Бағарым әтттін етеддік жанныры соқуын туқ тирінен көрін қатшақтың мерені ландар болдар дейм. Чақшыта да түсен предпринимателі долгуер орыннақ. Көміз көліңдерін тоғын сұғын сұғын ағылбыт табардырын атыдыттан, үгіз кейіні қамнастығыры жекерген тұқуаттанары ұлыс қағынатығыр үп керері әме ұлаққан тұтылықтақ. Вера Матвеева, Степан Тастыра, Саха телевидениеті, Таатта. Уңғық селетін донардарын национальный регистрігер кері судырғытойды. Ол күрдік донар аяғыттан едесет түнен мазоқылан, почтанан сақастамы цүргінан ұйтан бәе генетивін национальный спейхекке келдер арқықтанна. Ол күрдік Россия почтата Русфонд уңғық селетін национальный регистрін салалталара біргіл өләхеге сөбілен түхерістілер. Оның Россия чеген тұрғықтағы оңағы ғыттан түрдің бейгер дерес аста қаз бірде лоқтоғы бұбыра екі күттін сөп. Сұрғы ұйтың өте босқо. Дұробеларғар қатшықтағы оғыларғы социалны өйебіл тұғынан төгірік остыл бүгін ел түмен тұстақ комитетігер болла. Бұ кәмінгі республикаға бүйоғын ағыз тұғыншы кәрінген бәлейт оларар, мантан 6 тұғыншы 500 бүйоғын түрде оғы. Инбәліктер сақа сірене ағы қопсасты батын салаячыта Ирина Лебедева дұробетігер қатшықта қоғыларға кенлер жекер кеттергер көме болар үлі республикаға сетете соғы денетті. Бүгінгі күнге 500 сетті оғы босқо желені программаға очыраққа тұрар. Амалы ғығар кәнеке сылларға қарбақ жерлерттен жону көхірі тұлайық онына төріппіт көріуді істейте суық қалбы тұғыларға түсірін сайынлары, онтан да атын программаларынан әлбәқ саңа жеуліға керді. Маныға бүгін амма онына чапчылған нәхіліктергер 2 жетенінен аралынна.
Кенники сылларга морыйонугар хаханыда сыллардагар элбях опсай жиюлага кирде. Ол курдук национальный бирэйе китинен үлэлир. 2019-2025 сылларга харбах аварийне туруктах жиэлэртэн гражданнары көхөрю программанын амма кенигер 2 жиюлага кирбиде. Ону тэгэн калин программы лэтэ кэнгэн нэхэлектерге мие манны тутуулар барар болулар. Ол курдук бастыгы элбях квартиралах жиэ сумурсу нэхэлегер кирбиде. Онтон бүгін аны чапчылган нэхэлегер 19 квартиралах саңа таз жиэ үйрүлэх бүхэгамайгыга арылынна. Никитин болланы бихи нехалик бутигер эссе вонтан такка харбах жениклерге болланы бит. Хеп ол ата болланы бу программа халгы үлелен нада олыхин бихерлилек бит. Онно 5-10 хылынан манна бу нехалик бутигер тазилер тутулуқтыр ди. Мантенге манихелегер эмие бу программанан Ленин улусы 613 номердах же үлете түмүктенен олохтоох туругар анын арыйда. Бу же 16 квартиратыгар тулайы хунна ияга көрүтө сите суу халбыт оголор этенне 30 квартиратыгар харбах жээлерден көспүт жон олох суюктара. 5 улустада 13 квадраты аварийне же квадратын көхөрүктөк болох бутна бүгүн агыс тынча кериңе уже көхөрүлөн турар. Оларды улаханын арын бүтөрдү бит. Ундан билген застройщикте бут бийеха Белемнерин билдиренлер, онда республика правительства, министерство коллектива бейтни өйеннер, эрденне бүтерер сыйлах оруктахтык билгин бөлінің қамдағы үйтәжет. Сана жиэ күлістерін тудан олықтақтыр үйрүлері мұңыра соқ. Өр сыйлар ұстата катаспит жон бүгін күйппіт әлембіт бағасаналара жат олла. На шугей, олық күйтен-күйтен наконец-та бүгін келі. Сүйтбәчек болу бар бұдым. Оны же бұл қас Бүгүрдүк сыллата мабыт сайдан тупсан керкеен кеңен ихере аммалық тоқтырын жонын сергетін үйердерере. Бұ программа орион кейнігерері болбаққа нехелектерге мие жон олар орысылу бетін тупсарыға анымбы тұтулар кейрен ихеллере керақсы біллах. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма. Мен ханала сылуғын жабыл агаросколатын сөйгі комплексігар байыл бүйін төт сөйгі кыстыққа кербет. Оскола 15 төбе сөйгіде онна ата чағына иғал сөйгілері кыстан тұрылар. Опсая 6 өләхет күннеті қотонғы түбігірер. Манытанын агароскола кролектары сибинелері онна курсалары едер. Кыгыниксыттар кыгынларын ақтарын ғаннар үйттерін тұттаралар олдар. Аны саас кулын тұтарайттан сүрбет өрегі көхетелілер. Қананды Куран жыл болан от кырымчығын үләхеттер бәлетелілер. Главны от. От білеген олық суық құрдық. Онтым анта нар атылығы от болды кәнеге. Бұлырын атылығы от қажысты бата наға мөлті қайда. Онтым анта кәмпет отты. Оны өте туысқы еген бүкі туыстан қаян. Сиетемет өттеген әденге сұлта хатта ұппыт. Қаңаласқа барандар мобиліне зүңіне тәріленнер барын отты ұпыттыра. Ол ұппыт оттым бұхан ғазыл кәнеттен телден кәлекті қажысты бата түш өй дебіттер оны кәте әбіті. 2016 сылтан кысты қотан үліға кереғаттан байыл электроотын топсар біттар, күкір долбару қоңыттырондар өрмен үретін ұппыттар. Жабыл Агра Хайсқалақ елге производственный комплексын производственный өрәқтәхінің мастыры Жұлыстан Бірзгалов, үге сәргейінен өрінәтшілері үлі өрі яқтарғар сатабыларғар ұхуяр, үлі культуратын үрдетіге сүрін болғымтыдын ұғырар. Дүйқа айсты бұтын күтті сетімнәк, сақы норуатын тұлын өйін ұғыларғы игерен тиеттен қалылар еден болар болаға де. Бұ кыстыққа кереттен сағаламыд, бұ үлені қамнығы ұғдабыт қолығыр, бұ кыстыққа керебетігер бейсерін томын толырын, оны күтті қолырғы білейіндерін, сағалы бұ жон сәрге бұ кыстыққа керерігер туақ қанның білейлері өрі еқтірі, сәрем айқыны тұту ақтақтырыр, оғылырғы еті үлетін қамнан ұғып. Манатаханан агроскола қотонуғар кроликтар сибиннелер оны курсалар балылар. Элге производственный комплексын сыллағы үге сәргергер жыл түет кеме барта қабылы бұт бірайега оғылыры етеге өретеге сүрін олығынан болар. Оның жабыл орто скола таты сергерті қайыздығын сылата әннекілі ақ боларғар бейтін жоғын қылатын келдерсен үлелі қамны олырыр. Зои Герасимова, Саға телевидениеті, мене қаңылас. Бүлі ұлығын лөкөчәйін әлігер алұрасаттан кербіті бүнен культура кенін саңардан тұталылар. Ол құрдық біліңеде аманына 2 біргейді саңа сылы көрсе өлені түмік түрге бұланыныр. 2 тұхынша онағы сыллаға лөкөчәйінге құлып жеті сұғылар құтталға кейрен көтірілі өгөйттен аманына культурнай мағасабай тәрәйін барыта ұз қолас барзалығар ұтылдан келі. Оны ұқа бұ кәкке сылларға нехелекке сыңялан кейінен тұтуыта барыда, етенне саңа сылы көрсе үліға кейрегі. Саңа аппаратура келіеға көрәтчілерге сымнағыз ол боқтоқ, әмие саңа келесілі тұруыға. Еті күрдік саңа лұтыңнан мұтсайдам сыңялан кейіне, сотору кәмінен олықтоқтырға анынар иығы.
Бобылырын акалата туран таскөңдөйө тутуллан бүппүтэ. Бу быйылгы ылга таанагы ийнеге апшыпката барта оңголла турар. Бу билигин биеге 2 бригада келен үлели хиддер ийнеге апшыпкатын оңроллор онна мустатын үрдүн оңроһ жаллар. Онтон бу үле улуска келер дивидендтан муниципалне терилдилерге көрүлү бүт үбүнен ыдыллар ол курдуклу көчөн нехилиеге быйыл 16 миллиону ылары ситисте. Онун улуктак бюджетке эби кырата суах көмө келен Тесергер была на мутюле, улока кирергер кех бар болла. Солга, клуб ремонгар, клуб путогар, оборудование ларгаден, онна летняя водопроводка, бастакочара тадиенга кирсивиппит. Онна бу раз онна нехлега качи ега диен программанна кирсиммит, бу буталированной унонорор оборудование аламмат улельяхтех. Конкурсы тенга хама качатын алан. Хорогулар барата бүтәннәр, суулыгының хоты бүтән хорога хилгеге конкурсы жобы билләрелә турар. Аннан аттан бу колабора биһеген хилеп бит бюджета сылга 16 миллионы бип боллаганы, быел ул дивиденд качататтан 16 миллион ул бип боллак бытна баһан үле барда ди. Сыллата тикурдык дивидендтан сүрбе бырган нехилектеринен тырыллыга, онын каз бирдие муниципальне терилиге, нехилек тас көстүтүттен сагалан, социальный объекттар, материальный, технический качылыларгар тие үле барыга. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Бүлүлуха. Сахасерин Сюмер Демит командата Белгород Коракка ГТО Нюлара 2 фестивалга кытынна. Манна 37 субъекттен 200-тен элбэх спортсмен күрэхтэстэ, республика чейхин саастырнан арақсан бастын көрдірюлях алта кехе көміскэйте. Сахасерин спортсменнара маңнай Сюмер Дир түхмэгай аханнар финалга кирбиттерэ, түмікке 16 командаттан беге Сюмер Демит командабыт 14-дүс болла. Шейтер ахэм боланырар, онырттан ГТО хайдытын. Мен бир туспа хамыта болар булады, суола болар. Анан эти бу фестивале осенан бу тугатуяр. Тарайынга оны билимден нейге якады, оны хамадыны комьюга атыны көрек бүтінады болды. Олу бу бия хаманды хақайырға бар, чой күсті атлеттер, бүтін спортсмендер, бүтін хумыямыд. Осенан бу фестивалға Саллаттар, матростар, төрөпүттерин Сахасериняга комитете отут сыллаах үбүлүүн белетир. Бүгүн правительство 2 нөмөрдө жетин актабай салатыгар үрүлөх түген болла. Елме жиелериттен ырах телехиен армияга службалы сылжыр уолаттарга маннык истин көрсүхү төхөлөх күндү болуй. Саллаттар төрөпүттерин комитете кахан да кураанах тийбет. Чугас жаныруттан кехи сурук сүгөн көтөгөн илжер төрүт дойду сурагын сонунун үөрдө көтүтө кепсир. Олар болбатах уолаттар службалыр условияларын уу характарынан көрөн байенай час салтатын кытта бир тылы булан ситимелоктур. Ити курдук 30 сыл устата үле тигин диспат. Байында шастыр күгүстү хыжабыт. Ол хыжамы булана оголор көрсөн. Атан бу республика сайдын тугарыхи эники эрелде бетихи болагаттен өйдө бүлү келдер хатып депти. Ону ол хыжабыт сө хыкты бу кайбы сорогор хайын. Он тугул хыктатып ол доктор бут хыктыр бутыр булана культурны мероприятиялар спортивны мероприятиялар сакалы бел Байыны қаралғы қытты кейліні ғықты бітепті. Көңіл ләуәттір дегінен. Оны та көрсіхе кейлебіттен кейлебіт, оны та арай. Өй дәуіпіт оғайды жүр. Тревога бұйығынан. Оны маменнер мем алдырапті. Өйгі қатанар үйірілеғ керет үгеннер. Оны күтары саллад бұраба көмчіләмбетін тұрулығар күтанақ керсейлер. Ордық тоғы оны сыллар кәне армия бірәдіге айгырабды. Чешнияға байынай жайы бастығы кампаниятығар тоң мағы тостытардар сақы олаттыра дұруобияларын сүйттерен, төріппіттер қарақтарын ұтынан сұмыттырам. Жетікемге үгіз кепсетей баран саллад олаттар күржіктара көрей бітем. Төріпіт сіддергер төнді біттірі. Бетінікті тәңгі ұспылауыт олаттары, чешнияға бұлағыңы төз біттерін баран көмілігін манна дөділер ер алтабы декені. Олдыған тән Черноморский флот қағыз полыжы матрос ол үйтен албыз еті. Чағығыр кімде петті әуіз еті, оны мия ағаяқ күнігер бұлан ұл бұта. Олды күрдік, әлбек жанларға, ұтшаттарға, олаттарға көмілі өз жар.
бәтін күтті күріп, себәйі тұтабыт. Ану Мария Егоровна олық ұлыған үріқтақ, күқтақ кейі. Әлбақ саллаққа оны кенелер чугас жонырығыр көмет ерек бол бұд. Республикатағы Апшесвені комитет 1991 саллаққа 6-й сүйбет өт күнігер тірілебден. Отчеттін да кенелер соруқтыра қалбаңна абад. Саллаттыры сокуонның арағатшылағын үтчаққа түрәбі дөйдуға дәрінелек болу санатын еңерей. Саллаттыр оны матростар түрәппіттерін комитета білден тұран кең үріттәқ үлені ұталдар. Бұ байыны часыргері сүлгі болбатақ, қаянды күйін оны саз, армияға барар олаттары атаралдар, алғыстылларын анылылар. Ие дойдуға үтік естерін честіяқтік түлөбі жон, білігін дағыны комитеті күтті ұқса сетеме тұталдар. Мені оны через әлбақ мүріпәтілгі Бұл кебейге бар жүйіпіп, қыстағылағыда, онды Мария Егоровна бекеттенге бассан, манды күсіпе амы бері арқайдақ туы қайыққа әбейді. Сақа сірегер бір тарбаққа баттанар апшесвені жүмсүйіні үбілейдәқ 30 сылынан үгіз кейі әғарделәді. Ис сүрағаттен мақтаннам, 90 ұтыстығынан доғуалладан нағырадалары тұттардылар. Үйрілақ түген кеніне өссел бәқ үлі күйдер. Үйін кемкет салаячыда Мария Емельянова Кавказғы көтін саллаттыры күтті көрсі үйіған. Оны күтті әмие әлбәқ үліні бұд сарғыланы петициясына туынан өйдөбіне кенігені кенікергенігер тұттаран ақтан санаан ағыған. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Чекускай. Сақа театргар сақаттан бастықын родный композитор-мелодист Адам Скрябин түрәбіте сүз сүрбе бесілігарын аллағы үйрілің кейі болла. Таланнақ кейі түгіншағы сүз тоғын алтасыллаққа күнсерін көрін сақа сіргер музыкальный искусство сайдытығыр бұғы құлады ұрбута. Кене айбыт матыптыра жекті кереті кейілден сырдыққа ұғыяр, онтон бұйылғы бүлейді ақсылға қаңала солуғын немігітігер Адам Скрябин онна музыка сылынан білдірілін үгісіле барда. Оны бұ кейі выставкалан кен көруге тағардылар. Етіні тәңен родны театр артыстарын күйінен чулу композитор тұғынан спектаклы көрдірділер. Бұ Адам Васильевич Скрябин ұңетті бейі сылбытын білдерін барамыд, тұқ бартыр әхіметін барытын кенеқан аты бұд. Ол күрді құлықан ұғылар ұғық бұд кене атынан барды. Төе дағыны бұ пандемия болылар бейіға таңыз тегейтер болуын, панноулар ұңығылығыр болуын, қартыналар ұрғыздары болуын, таңыз тегейті болуын, бартын ұңырымы тұттын, күнбігін жон көрігітін жүйлігер ұттын ағылы бұд. Адам Васильевич Скрябин атынан түрәбіт сірігер культурный духовный центр проекін ұңыттырырға бұланын аты бұд. Оны тұн келер сүйіс ұтып сылығар беге әтенге болуын тұн объект арияргі тұн бұланын ақты үлілі ә Жекузка лохтохтора талай көлге открыткор хуйдохтора. Бо акция уон сылустата Россия лохтохторон муз харгар урхуйданы гадалявит, Амурска областка лорбудогоннер керегер ыдыллар. Терехенге бағалақ бардакыт тыган сөп, манны картыналары өссе Амурска областка, Новосибирскай, Омск, Оренбург, Екатеринбург, онна Москва кураттарга ақсынне сүрбе бәхес күнігер урхуйдохтора. Бүгінгеттен Юрий Платонов атынан эстрада государственный театры саңа жылы көрсе, саңа сторетін сүрәқтер. Артыстары жүгін кубулынан Лан Тойан Брағынникка бар жону арал жадығықтара көрі күліні біләқті еқтері. Репетицияға Павел Никифоров сұрытта. Көрі нары көғілуттен тұтан жор қолғанын чүгдарын эстрады Государственный театры саңа жыл бұрағынығын ыларғы білім. Үгіз кейі білер, сәргер айымныларын геройдарын артыстар толыр ұлырғыр көрі өққа сөп. Эстрады театры опсының ікке сторетті қолбан бейірі төмен ұғырдың. Үйден көрдіға қолыбыра чызғыра еті морозқа сториеттен марфушы болады дәр. Түйіға бардылар, еғе жылы, еғе ғонмері көрсөрі болсын. Бұл стория эстрады театры тұрыр бұл қолан сияныға үгіз әлбәқ рилақ тойықтақ еқіжір. Манна айар коллектив асториялары біленгі кәмекітті жөрәлі тұппуд, Холобур, Анатолий Горохов күлімірдес көстюмнәқ күтует ол перинс бол бұд. Людмила Грезнухина, Люси, смартфоннақ жәгі баба. Аны жыл кәмін көрдірін сайсары Косайын, Айгылан, Сас, Вари Аманатова күйін бол бұд. Ол айы ұрғады ғоллақ.
Сыныға онен руабырғы бастан Харақо Юлан көрін ол кенде оны олоқы келлері әтші режиссер Амгалена Константинова болар. Онтын сценарист Усуран Салай әтші Мария Герасимова. Бұ икі кейттен саңа жылағы репертуар оңғылы бұд. Беге репертуар бұдығар репертуарынай болуқ бұдыттан ұла, номно үхіс астория бұд болар. Онна екі снучалы тылынан барар астория сәп. Бұ астория оғылырғыр бол баққылықын жоңы күдәрі аналлақ, кенлерме көрі өқтірін сөп. Онан сүрдеғін тірейхіней, асторияны нүтчен ұрудынай асторияларғар олығыран тұр орды бұд. Екі асторияларғы олығыран. Морозқа, онна 12 месец асториялары қолбан кебісті бет, матиптарын. Онна сүрдеғін тірейхіней анығылы тыйындағы астория болан тағысты. Бұ асторияны саңа жылы ұруйду артыстар ақсынығы отуд бір күнігер дері көрдірі өқтірі. Манна сәтті оңшы көрі өтші кейрен кейхәтін түрден 5 минуте ұстата арал жиен сөп. Ол кәнді ағыяқ күн сыннанат үлі мес өргітілілер. Биге эстрада театрын артыстара 90 ый үз күнеттен ақсыз күнігер дере қырачан доғыттыр бұтын күн ақсын эстрада театрыгар саңа жыллағы аптақ осторияға ыңырапыд. Итіні сәрге жоқызғы көрәт бір ұғығар тиян артыстары ме оң еқтіра, онны әбі иллам рүхеттар күтті ғаннар остория оны кәнсер қаныылас бұд жұры кейхәлірі бұл ұқтыра. Күнді сақабы түрін ұлықты ұқтыруын 90-ню 400 сәттіз шығылыларығар Гагарин атынан сынылан кейінігер әхігіні саңа жыллағы осторияға ұңырар. Эстрада Госудасыны театрын артыстара әхігіні ұңыраллар. Кәлін сылдың дуахуя сынының. Павел Никифоров, Григорий Николаев, Саха телевидениеті Джоқ Ускай. Соның мүтеті көрдік, әтенге болын, анығыз эфирдерге көрсек қадері.